abantu apha phakathi kwethu abanengxaki hayi man ezinye zengxaki zabo abazixelela thina kukho abantu mhlawumbi ababandezekileyo emphefumlweni kukho abantu abanencwina balapha ngoku kweli chibi laseBethesayida asisibaphosa ngokwethu bazaphoswa ngumthandazo ndifuna yaba basathandaza apha mama umthwa ukwenzela uba noba kukho umuntu ogqitha ngale ndlela anyathele kule ndawo besithandazele kuyo afumane amathamsanqa athi noba ebegula wonyathela kule ndawo sikuyo aphile kwesi sifo ebegula kuso sizothandaza ngoku kule ndawo sithi kuThixo silapha up ko-21 ukwenzela uThixo athobe iintsikelelo zakhe izabamuntu umke umvakeli abanye abafundisi mandizibulisele kusasanje ndithi phambi kokuba kuthandazwe kukho lamagama sihamba nawo apha endleleni hleze abanye bambe bayohlamba hleze abanye baye kwinkonzo zabo abakhonza kuzo kodwa ndithi phambi kokuba kuthandazwe banazo izicelo belapha nje kuba nabo uThixo wababazi bengekabunjwa iyo ke ngoku lonto ndithi xa kuzawuthandazwa mandibazise ukwenzela into yokuba ngale mini bayidiarize but izicelo zabo emveni kwale mini zaphenduleka kuba uThixo esihamba naye uThixo esimthandazayo nguThixo osenzayo izinto zakhe ngamaxesha akhe ungenzeka ukuthi kanti neli xesha lixesha lokuba izinto zabantu ziphenduleke iyo lonto ndithi nami mayithathwe le nto esihlangalaleni ukwenzela uba izovela esihlangalaleni apha kum ndinokulunga tayo ka-2142 umthandazo wakhe naye kusasanje uthi ucela umsebenzi benonomonde mkhetyana kwa-2099 naye isicelo sakhe ngumsebenzi ndibe nozingisa manana ka-2186 naye isicelo sakhe ngumsebenzi sibe no-azola mahu ka-2122 naye isicelo sakhe ngumsebenzi sibe novuyisiwe Rogwana ka-2142 sibe novuyisiwe Rogwana 2122 isicelo sakhe yena uthi ucela ibhasari sorry ka-2012 inumber yeah okay 2141 inumber yakhe then for ibhasari ka-2012 usinosipho Rogwana naye ka-2141 ucela umsebenzi sibe nobhuti uxola mnyute ka-2144 naye ucela umsebenzi sibe noPamela Bly 2160 naye ucela umsebenzi asenthatha nje ubhuti sizokwazi uba
ekugqibeleni ndibe nobhuti uMzimasi umhlophe kwa93 nondula yena uthi ucela impilo. Amen. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. Malusi olungileyo owancama ubomi bakhe ebuncamela igusha zakhe sisindise njengoThixo. Thixo onamandla amakhulu, Thixo onguyise wenkosi yethu uYesu Kristu, Thixo onegunya ezulwini nasemhlabeni, onegunya lokubulala negunya lokuphilisa, Thixo onegunya kuyo yonke into ephefumulayo. Sisondela kuwe moyo oyingcwele kusasa nje, Thixo wethu sibulela amandla nokungcwalisa bakho othe Nkosi wasivusa enzulwini yobusuku. Senze umfuziselo wokufa singazazi nokokuba sakuyifumana nale mini yanamhlanje, ngoba Nkosi ayibobulumko bethu. Bakhona abanye abantu Thixo bebelele njengathi, kodwa Thixo ekuseni nje bayoripota ezimotuary, abanye somandla bayoripota ezibhedlele, kodwa ngenxa yobubele bakho moyo oyingcwele wathanda okokuba masibe kule ndawo, ngoba singekabunjwa singekazalwa wawusazi okokuba ngale mini sawube sime kule ndawo simemeza sikhwaza ilizwi lakho. Thixo namandla onke iyona nto ke Thixo ndiyicela kusasa nje kokokuba ususe ubuntu bethu. Thixo namandla amakhulu kongame uma wakho oyingcwele ngaphakathi kwethu, sazi ukuba le nto esiyenza kule ndawo asiyenzeli thina Thixo, siyenzela wena moyo oyingcwele, ukuze olwethu uzuko luhle kunyuko lwakho uzuko njengoThixo. Ekuseni nje kumkani wengcwalisa naba abantu bakho abaqokelelwe yile mvuselelo moyo namandla, beza ke Thixo bengathembanga thina ngoba ngomso sizawubaphepha Thixo namandla onke, beza kuwe moyo oyingcwele nangala magama ebefundwa Thixo wethu bengafundelwa thina ebefundelwa wena kumkani wengcwalisa ezingxaki ezithethwa kule ndawo azithethwa ngakuthi zithethwa kuwe. Wena ke Thixo usithembisile wathi nguThixo ozakwenza imiqondiso bathi abantu abagulayo baphile ngegama elinye elikaYesu Kristu. Thixo namandla amakhulu sibazisa phambi kobuso bakho sithi Thixo benzela inceba, bathi abo Thixo baqaqanjelwayo nini wezinto zonke bayazi okokuba likhona igqirha lamagqirha, igqirha linguwe elithetha ngelizwi kuphila into yonke Thixo namandla onke. Abanye Thixo bacela imisebenzi kodwa somandla eyona nto siyibethelela kule ndawo phezu komnyango wasenkonzweni kudingilishwa nethamsanqa, umntu ongene khona ufika othula ithamsanqa. Thixo namandla amakhulu bancede njengoThixo, ngoba ngela xesha wawusibumba nemisebenzi yethu wayibeka, sithi abangasondeliyo kuwe sikubuza okokuba ufuna siphangele mina Thixo namandla ke, ngoba emisebenzini yethu moyo oyingcwele simana sifumana i-promotions, sipromothwa nguwe Thixo ngoba sihleli kuwe. Benzela inceba ke Thixo bayasiba isiqalo sokuphangela kokuhlala kuThixo. Naba abantu bakho ke mnini wezinto zonke bazawujika, asibazi okokuba ezinhliziyweni zabo kwenzeka ntoni na, kodwa sinethemba ngoba lakuwe ilizwi lakho alibuyeli kuwe lilambatha. Thixo namandla onke yenza inceba ke njengoThixo, yenza inceba ke moyo oyingcwele ngoba ungithixo ocengwayo. Siyakucenga ke Emmanuel ongcwele, siyakucenga ke monwabisi, siyakucenga Thixo wethu ezizigulo ezinganyangekiyo nezingaziwayo ngugqirha, kodwa ngegama lenkosi enguKristu zinako ukunyangeka. Yenze njalo ke Thixo sibone imiqondiso, sinqinele ilizwi lakho egameni lowasifelayo uKristu inkosi yethu. Amen.
Thixo sathemba uyivile imithandazo yethu kuba oweThixo nguThixo onendlebe futhi nguThixo ovayo sizawuhamba ke ngoko cela singangcoli baba sizawuhamba ke ngoko siya ngasecaweni ngoko sesityiwa nale xesha ngoseshekele 15 minutes ngoba masifike ecaweni kodwa ke aba abantu ke bathe babhalisa amagama abo asifuni bashiya apha okwesibini siyazi usathana uzawudala namhlanje ba abuze ba bekutheni uzibhalisa igama lakho sifuna ngabasilandela lapha siyakhona siyaphanga phesha ecaweni ukuze lo Thixo ayive imithandazo yabo sizahambeni ngoba ngosiculeni sangathi siyakhawuleza ba ixesha lesesipili bangabe mhlambe bona bawusijoyina apha aba bantu inkosi 𝗘𝗃𝗪𝗃𝗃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 𝗃
Shumayela. Yes, Kalgo. Okukala. Okuniphazamisa ngengqondo. Ningekalawuli ngamaphupha kodwa ke thina ke silapha sineleta esiphetheyo. uJeremiya sasuka sokuqala. Ivesi yesihlanu. Ungekabikho bendikwazi. Sihamba sibhekisa lo mazi kuni. Ngoba elibesubulele nje uThixo yena ebekwazi. Siyanicela ke ukubana nihambe kunye nathi. Ingxaki yonazo uThixo ebesazi. Ungekabikho mna bendikwazi. Mzomhle othandwa lizulu. Ungekabikho mna bendikwazi siphethe ngaleta silapha kwaMeara lecala abangaphesha apha antwana engwazi endikhonzayo. Zalika igama Ifuna nabo banqokola ngoku sibe serious. Ukwenzela abantu babone basithini nangoku. Ngifuna ke bahlabeli bam. We. Sike sitsho ena ezabangela loba abantu basilandele. Uthixo uhambe nathi usukela ngo7. Kwaze kufika elithuba eli.
sabafumana abantu endleleni ngoku siya ecaweni kaThixo ndifuna ngoku sicule songeni Yes. isingci sibe yi-1 Yes. songeni Yes. uba sithi left songeni uba sithi right songeni funa sisondelaneni ke ngoku ingalisayi ingoma yethu sifuna umntana wami ukabuya esiqekweni indawo yokubuya
emveni kwamadoda then ibe ngamaxilongo ke ngoku siyayicela loo nto abahlaleli bomama bahlale phakathi kwentombi zabo kulaa ndawo besikuyo kuthiwe xa sizawungena endleleni sizawutyutya isixeko batyhilwa kwincwadi kaJeremiya okokuqala Jeremiya isahluko sokuqala nevesi yesihlanu bekukho ke amazwi apho ebesithi umbhali ndingekakubumbi bendikwazi besincokola ke apha endleleni ngaloo mazwi abhalwe kwincwadi kaJeremiya baxelelwe abantu bakaThixo okokuba uThixo lo ukwazi usesesizalweni sikanyoni baxelelwe okokuba uThixo onakwethu uvulile izandla zakhe wamkela abantu abangenanto nabantu abanezinto ibilapho ke into bekuboniswana ngayo apha endleleni kweyesu Kristu Nkosi yethu amen. Udlala nomoya ngcwele phumla lisonga ngoku nje kuthele mna phakathi. Amen. Amen.